Azar husu KAK halo investigasaun urjente ba membru partidu KHUNTO ne'ebé tenta lori osan dolar 130.000 ba rai-liur. Ofisiál programa Azar, Inocêncio de Jesus Xavier, hato'o asuntu ne'e iha Farol, tersa-feira semana ne'e, relasiona ho polísia imigrasaun ne'ebé prende osan ho montante osan dolar 130.000 husi membru partidu KHUNTO na'in-rua ho inisiál MK no MBA iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, tersa semana ne'e. Notísia ida-ne'e halo ita hakfodak se ema hodi osan cash ne'e ho 130 mil dólares. Ne'e objetivu ba halo saida? Entaun prosesu investigasaun la'o para depois ita bele hatene atu autór ida ne'ebé maka ita suspeita daudaun prende nesesáriu, tenke halo koopera ho parte polisiais. Hodi ne'e fó justifikasaun ho osan ne'ebé montante boot. Será que ne'e foin lori dala ida ka ne'e lori beibeik ona? Ka foin ba dala uluk mak ne'e lori? Oinsá nia husu informasaun kona-ba lori osan ba liur ne'e ho montante hira? Ita tenke fó informasaun ho loloos, sá tan ita lori osan boot ne'e ba objetivu saida. Ba ita iha lei, ita iha lei, ita haree katak buat ruma ne'ebé bele hamosu korrupsaun ka nepotizmu, ita-nia lei MPCC iha. Medidas de prevensaun ba kombate korrupsaun nian ne'e iha. Agora nia tama iha artigu ida ne'ebé se nia mai la preenxe rekizitu sira, ita mai ita koñese nia tanba ita-nia kolega, ita-nia maluk, ita-nia partidu hanesan, lei iha dalan, lei iha atu kondena ida-ne'e. Entaun KAK iha kbiit tomak atu halo investigasaun, ligasaun ho prosesu sira-ne'e. Atribuisaun lisensa ne'e keta hamosu nepotizmu, koluzaun. Ida-ne'e ita husu atu parte sira ne'ebé maka servisu ba área prevensaun ne'e tenke halo lalais nia servisu hodi asegura evidénsia sira para depois ema labele halakon evidénsia sira ne'ebé mak bele kontribui ba prosesu investigasaun nian. Tanba ne'e mak ita husu atu iha asaun ida lalais hodi asegura evidénsia hotu-hotu. Liga ho asuntu ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Prezidente Konsellu Administrasaun Anatel EP, José Trindade da Cruz Pinto, maibé nia parte rejeita atu fó komentáriu. Tuir rezolusaun governu tinan 2009, artigu 2 hatete, bandu sidadaun atu lori osan ho montante liu 10.000 sai husi aeroportu ka fronteira sira, bainhira liu 10.000, tenke hetan deklarasaun husi alfándega ba motivu husi osan refere. Ekipa kobertura, GMN.